Díobh sean an seo é mo chéad fhí seán iPad, amórach beag mis agus inine éilethe ag dul gotí bailíola clia I gcóir Seoladh Sceideal Fómhair TG4 2012. Tá méid tú go mór leis agus tásúla gom go muinmid tanmh as. Bhí bhí sé níos lua ach ceapan go bhfuil mé ceiclóinis mar go bhfuil mé an agartha agus ceapan go bhfuil gachrád olbhathe agam. Tá chun tanmh a bhaint as an lo mar go raibh an ábhra chun an seans seo a fháil agus tá ag tú go mór leis ag bualadh le daoine ó TG4 agus ag cur ceist na éana daoine a bhíonn os cóir an camera. Súla gom go mbeidh mé arás ag scríobh ar an blog ag gúpla lá ag insintíomh faoi lo na daoine a chonig mé agus an fashion a bhí le feiceáil ann. Slán!